Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Rektor, Bapak Rektor yang baru, Bapak Senata, Bapak MWA, Bapak-bapak dan Ibu yang kami hormati, mohon izin, karena ini adalah rabab tradisional, penampilannya harus duduk, kalau tidak nanti kita dipersilakan oleh para praktisi. Ai, didulang sadulang lai, didulang jamba nan rangkoto, diulang saulang lai, diulang kaba nan tantang UNP kito. Maramba kito maramba, asap kape taramba pulo. Bakaba kito bakaba, kaba nan tantang UNP nan makin maju sajo. Aia tawa tadanga lanang, dek mahasiswa makonyo rami, baa UNP larinyo kancang, dek rektornyo adolah Pak Ganefri. Baa barehnyo makin lamak, dek padinyo tumbuahnyo rami. Baa UNP makin rancak, dek Pak Ganefri santiang badiplomasi. Antah sapek, antah cubadak, ikan teri salo manyalo. Kito kasadonyo tatap bakandak, Pak Ganefri gubernur ko dapek sasudah rektor. Berikutnya, pantun untuk Pak Rektor yang baru. Ei, batang kape makin taserak. Toman Sawaris di Koto Baru. Badoa kito UNP makin rancak. Salamat Paknis Rektor nan baru. Urang awak dari Sabingkeh, pai ka Bogor di Sanjo Rayo. Nan kito kini ko arok-arok cameh. Oi, Pak Krisai, siapo wakil rektor salanjuiknyo? Urang Bogor pai ka Padang, nan kamek-kamek mambali soto. Pak Rektor baru memang lah datang, tapi ingek-ingek juo dekan MBS ko. Sadang pukua 1, andak manjalang pukua 2. Kito caliak dulu honor abang ko dulu. Kalau lah pasti beko kito lanjuikan pulo. sagalo buek, tajuik sagalo bungo lah ado. Mulailah Pak Rektor baru mangaruak, pitih 100.000 jadi juo. Urang gaek lah batuak-batuak, batuak-batuak di ari sanjo. Kok Pak Ketua LA jadi juo mangaruak, 500.000 jadi sajo. Oi, tinggi bana buah ka duduak, dak satinggi buah palo. Pak Dekan tu banyak mulai mangaruak. Kapan balalu sadonyo jo dompetnyo. Ah, banyak juo jadinyo, Mak. Ari nan sadang pukua 1, andak manjalang pukua 2. Cukuiklah rabab kito rancak sampai di siko dulu. Kalau bisuak kito sambuang pulo. Walaupun lamak ikan balanak, indak salamak ikan ka pare. Walaupun kito maiyo lai badunsanak, tapi honor abang dekan MBS ko bajaleh-jaleh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.